Mau fakamālō atu ʻOtua ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke mau ongona ai e leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona, hono fakaongo mai ʻi he Tohi Tapu. Mau kole ke lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hiko e veve mo e ngaohaʻa kotoa pē ʻo ʻemau ngaahi kovi mo ʻemau ngaahi loto, kae lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ka u kole ke u hūfanga ai pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa aofaki atu pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mo au, Maʻafu Palu, ke fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni, ko e fakahinohino kitautolu ʻi he lotu Tohi Tapu. ʻA ia ko e lotu Tohi Tapu, ko e lotu ia ʻoku fakahinohino mei he Tohi Tapu ʻa e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. Pea tau fakafetaʻi ko e hala ia kuo tofa ʻe he ʻEiki. Fakahinohino kitautolu ki he meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki mei heʻene folofola. Pea tau fononga mai eni he tohi Ngāue, pea tau aʻu mai eni kia Ngāue vahe 4, pea ko e veesi 1 ki he 22. Pea ko e te u fai atu ʻetau polokalama ko eni. Kimuʻa ia ʻoku ou ʻoatu pē foki e fakaafe ki heʻetau ako. Lele pē ʻetau ako, ko e pē eni toki kau mai. Ko e uike eni hono nima, kamata he Mōnite ko eni. Toe leva e uike hono nima, toe, ko e uike ia, toe leva e uike ʻe tolu. Uike 5, 6, 7, pea ʻosi ʻetau tēmi ko eni, ko e ako ki he kau palōfita. Ka ʻoku ʻatā pē ke mou kau mai, mo pē ʻo fanongo, fakaloto hoʻomou moʻui ʻi he ngaahi fakamatala ʻa e kau palōfita. Ko e kau palōfita foki ʻo ʻIsileli, ʻoku nau taimi tatau kinautolu mo e kau filōsefa ko ē ʻo Kalisi. Ka ʻoku mahino ʻaupito pē makehe e kau palōfita ʻo ʻIsileli. Faʻahinga poto makehe ʻoku ʻoange ʻe he ʻOtua kiate kinautolu. Fakahinohino ʻaki e moʻui, tauhi ki he ʻOtua, mo e folofola hotau ʻOtua. ʻOku ʻomai ke fai ʻaki ʻetau moʻui. Ko ia, ʻoku ʻatā pē ʻetau ako, feʻiloaki mai pē ki he ʻīmeili maafu.palu@gmail.com, maafu.palu@gmail.com, kapau ʻoku ke fie afe mai ʻo fanongo ʻi he fakaʻosiʻosi ʻetau tēmi ʻuluaki ko eni ʻo e taʻu ni, ʻa e ako ki he kau palōfita. Kehekehe, Ngāue vahe 4, veesi 1 ki he 22. ʻOku tau fehuʻi maʻu pē ʻetau fononga he tohi Ngāue, pe ko e hā e ngaahi fakahinohino hotau ʻOtua ʻoku fai mei heʻene folofola ki he anga mo e tōʻonga moʻui ʻa e siasi tapu ʻo e ʻEiki. He ko e fakahinohino eni ko e meʻa eni ʻoku tau ako mei he fakamatala ʻo e ngaahi meʻa naʻe fehangahangai pea mo e muʻaki siasi, ʻa ia ko e ʻuluaki siasi faka-Kalisitiane eni, ʻa ia naʻe fokotuʻu ʻi Selusalema, kinautolu naʻe hifo e lilingi hifo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo nau ʻinasi ai he ʻaho Penitekosi. Pea ʻoku ʻi ai e fakakaukau lalahi ʻe tolu ʻoku ʻomai kiate kitautolu, pea mei he vahe ko eni, mo e ngaahi veesi ko eni, Ngāue vahe 4 pea ko e veesi 1 ki he 22. Ko e ʻuluaki, ʻoku ʻi ai maʻu pē e ongo kau fanongo ʻe ua ki heʻetau malangaʻaki ʻo e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai maʻu pē ʻa e ongo kau fanongo ʻe ua ki heʻetau malangaʻaki e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, pea ʻoku tohi mei he veesi 1 ki he 4, ʻoku ou lau atu: Pea lolotonga ʻena lea ki he kakai, naʻe tuʻu mai kiate kinaua e kau taulaʻeiki, ʻo pehē, ko ʻenau mamahi ʻi heʻena akoʻi ʻa e kakai mo ʻena malangaʻaki ʻa Sīsū, ʻa e toetuʻu mei he pekia. Pea nau puke kinaua ʻo tuku ki he pilīsone ki he ʻapongipongi, he kuo efiafi. Ka naʻe tui ha tokolahi ʻiate kinautolu naʻe fanongo ki he malanga, pea naʻe hoko ʻo toko 5000 nai ʻa e lau ʻo e kau tangata. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki. ʻA ia, mahino ʻaupito mei heni, ko e malangaʻaki eni, lolotonga eni e tuʻu ʻa Pita ʻo malanga, manatuʻi naʻe fakamoʻui e tangata mamatea ko ē naʻe kolekole he matapā masanisani ko ē temipale, pea ʻoku na ō mai ko eni, ʻoku lele mai e kakai, pea tuʻu leva ʻa Pita ʻo fai e malanga. ʻO ne malangaʻaki ko e meʻa ʻi he ivi toetuʻu ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakalāngilangiʻi ʻe he Tamai ʻa Sīsū naʻe kalusefai, pea ko ia eni ʻoku ne fekau mai ʻe fai e fakamoʻui ko eni, pea mo fakatafoki kitautolu mei heʻetau ngaahi kovi. Lolotonga ʻene kei lea ʻaki e kosipeli, talamai kiate kitautolu, naʻe tuʻu mai kiate kinaua e kau taulaʻeiki. Mahino ʻaupito kiate kitautolu ko e kau taulaʻeiki ko eni, ko e taulaʻeiki lahi ia, pea mo e ʻeikitau ʻo e temipale, ʻa ia ʻoku mahino ko e kau taki lotu eni. Ko e taimi lahi ʻe kāinga, ko e fili lahi taha pē ʻo e kosipeli ia, ko e kakai ko ē ʻoku maʻu lakanga he lotu, kau taki lotu, kau taulaʻeiki, ʻeikitau e temipale mo e kau Sātusi. ʻA ia, ko e kakai matamata lotu, ka ʻoku ʻikai ke nau tui ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Talamai ko ʻenau tuʻu mai ko ʻenau mamahi ʻi he hanga ʻe he ongo tangata ko eni ʻo akoʻi e kakai mo ʻena malangaʻaki ʻa Sīsū ʻe toetuʻu pē. Sio ko e mamahi mei ia ʻi he malangaʻaki e kosipeli. Pea nau haʻu leva ʻo puke kinaua ʻo tuku ki he pilīsone ki he ʻapongipongi he kuo efiafi. Ka talamai kiate kitautolu naʻe ʻi ai e kakai naʻe tui. Tokolahi naʻe tui ʻi he fanongo he malanga, pea naʻe hoko ʻo toko 5000 nai ʻa e lau ʻo e kau tangata. Kāinga, ko e kakai faingataʻa taha ke liliu ʻi he ʻaho ni ʻa kitautolu e kakai matamata-lotu. Ko e ʻuhinga ʻa e liliu, ke ʻomai ʻetau moʻui ke tau tukulolo kakato ki he folofola hotau ʻOtua. Mou meaʻi pē meʻa ʻoku ou faʻa lea maʻu pē ki ai ʻetau polokalama. Kuo afe e siasi he ʻaho ni ʻo nau tali ngaahi ʻulungaanga taʻefakaʻotua. ʻOku ʻikai ngata pē fakasōtoma, ka ʻoku hū mai ai mo e inu kava mālohi, mo e feʻauaki. Pea lahi pē ngaahi meʻa kehekehe ia, mānumanu, mo e ngaahi meʻa pē ʻoku hū mai ia ki he Siasi Tapu ʻo e ʻEiki. Ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe he kakai ko eni, ʻoku nau kei nofo pē he ʻo lau ko e kakai lotu tokua, ka ʻoku ʻikai ke nau kei tui ki he ʻOtua ko eni ʻoku tau tui ki ai he Tohi Tapu. Ko e hā ʻoku nau tali ʻenautolu e ngaahi meʻa ko e fakasōtoma, hangē ko e malanga mo e faifekau e kakai fefine, ngaahi meʻa pehē, ngaahi meʻa ʻoku taʻofi he Tohi Tapu, ʻa e ʻo e veili kakai fefine, koeʻuhi ke nau ō mai ki he lotu, pea mo e fakakaukau ko e vahe hongofulu. Ngaahi meʻa ʻoku fakahinohino he Tohi Tapu kiate kitautolu, ko e kakai lotu pē ʻoku faingataʻa taha ke nau tali ʻa e ngaahi meʻa ʻa e Tohi Tapu. Ko e fononga mai ko ē, e fakamatala ko ē Fuakava Motuʻa, e malanga e palōfita ko Hōsea ki he puleʻanga ʻIsileli, puleʻanga e ngaahi matakali ʻe 10 ko ʻIsileli. Malanga ki he folofola ʻa hotau ʻOtua, pea tala ʻe he kakai ia tokua, ko e meʻa foʻou ena ʻoku ke haʻu mo ia. ʻA e malangaʻi atu pē folofola hotau ʻOtua. Mou sio ki he, ko e kakai lotu, ko e kakai faingataʻa taha ia ke liliu, ke nau tukulolo kakato ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke u poleʻi kimoutolu kotoa pē mou fanongo mai ki he polokalama ko eni, kapau ko e tokotaha koe ʻoku ke ʻalu ki he lotu. ʻOku ou fakaʻamu ke u poleʻi koe ke ke fanongo ki he ngaahi meʻa he ko e taimi lahi ʻoku tau filifili pē kitautolu e meʻa ʻoku tau tui ki ai. Sio ki he meʻa ʻoku tau fai. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau fie tali kotoa e malangaʻaki ʻo Sīsū ʻo e toetuʻu mei he pekia, ʻoku tau hanga pē ʻo filifili e meʻa ke tau tui ki ai. ʻOku ʻikai ke tau kei tui kitautolu ki he fakatomala. ʻOku ʻikai ke tau kei tui kitautolu ki he, ʻi ai e tuʻunuku mai e fakamaau ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa lahi ia ʻoku hoko he siasi he ʻaho ni, he kau faifekau ko eni mei he ngaahi siasi ko eni, ʻoku ʻikai ke nau kei, ʻoku nau tali e fakasōtoma mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻOku ʻikai ke nau kei tui nautolu ia ki he fakatomala. ʻUluaki fekau pē naʻe haʻu mo Sīsū Kalaisi, ne malangaʻaki e fakatomala. ʻE mou fakatomala ʻo tui ki he ongoongolelei. He kuo ofi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Maʻake vahe 1 veesi 15. Sio, ʻoku liʻaki ia ʻe he kakai ko eni. ʻA ia, ko hono moʻoni kāinga, manatuʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e, ke pehē ko ia ʻoku ke taʻoto pē koe ʻi loto he ngaahi siasi ko eni, ka ʻoku ʻikai te ke tui koe ki he fakasōtoma. ʻE ʻikai te ke hao koe, ʻoku ke nofo ai, ʻoku ke poupou ki ai, ʻoku ke ʻave hoʻo silini ki ai, ʻoku ke ʻalu ki ai, ʻoku ke feohi mo e kakai ko ia. Talamai he lea ʻa e ʻaposetolo ko Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 6, ke ʻoua te tau hanga ʻo ʻioke fakataha kitautolu mo e kau taʻetui. Ko hoʻo nofo ko ē he lotolotonga e kakai taʻetui ko eni, ke ʻioke fakataha ʻe koe kitautolu mo e kakai taʻetui. ʻA ia, ʻoku ʻi ai maʻu pē ongo fanongo ʻe ua, pea ko e kakai fanongo faingataʻa taha ko ē ke liliu, ko e kau faifekau mo e kakai ʻoku nofo he lotu. Ko e lau ʻe taha ʻetau ngaahi himi, ki he meʻa ko e matamata-lotu. Ko futu ʻeku loto hū mo punou lotu, tuʻasino pē ʻo fai hono meʻa kotoa. Sio, ʻa ia ko e matamata-lotu, e lotu tuʻasino pē, fai pē meʻa kotoa, fua e kavenga, tauhi e lakanga, maʻu e lotu, fua e meʻa kotoa pē. ʻIkai ke ʻilo ʻoku toe hono fuʻu mataʻikoloa, ko e mataʻikoloa e lotu ko e feohi mo e ʻEiki. ʻA ia, ʻi ai e fuʻu kakai tokolahi ē naʻa nau fanongo ki he malangaʻaki ʻo e folofola ko ē naʻe malangaʻaki ʻe Pita pea mo Sione. Talamai naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaava honau loto. He ko hono moʻoni ko ʻetau meʻa ʻoku fai hangē ko eni, ko fanongo ki he malanga ko eni, ʻoku fefeka pē ho loto ʻo tuku kehe, kapau ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamolū ho loto. Pea ne hanga ʻo fakaava ho loto ke ke tali e folofola ko eni. Pea ke ʻalu ʻo fakafoki ho lakanga malanga, kapau ko e fefine koe ki he faifekau. Ko e ke talaange ʻoku ke fakaʻamu koe ke ke talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku totonu ke ke tuku hoʻo e mānumanu. Ko e ua e ngaahi meʻa pē ʻoku totonu ke tau, ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau sio ki ai heʻetau moʻui. Ke tau hanga ʻo siviʻi ʻetau moʻui. Ko e meʻa mālohi pē he kakai Tonga, meʻa ko e meheka. ʻi loto ha taha ia ki he ngāueʻanga ke ʻalu hake ha taha ʻo maʻu ha lakanga ʻoku māʻolunga ange, tau meheka maʻu pē. Pea ʻoku ou fakaʻamu maʻu pē ke uki ʻetau moʻui kāinga ke fakatonutonu kitautolu. Pea pehē ʻoku lava ke solova e ngaahi meʻa ko eni ʻa e tama tuʻi pea mo e palēmia mo ʻene minisitā ki muli. Ko e ngaahi meʻa pē ʻoku totonu ke hā ko e kakai lotu kitautolu. Meʻa ko e fetukuloloʻaki. Ko e tau fetukuloloʻaki pē ange palēmia mo ʻEne ʻAfio, pehē mai pē meʻa, folofola pē ʻEne ʻAfio, ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakaʻamu ke toʻo. Pea tuku leva ia. Koeʻuhi ke mahino ko e kakai kitautolu, ko e kakai tangi ke tuʻu ʻata. Sio ko e ngaahi meʻa pehē. Lau pē ko e kakai lotu. ʻOku teʻeki ke fakavaivai kakato ʻetau moʻui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e kakai faingataʻa taha ia ke fanongo, pea liliu ʻe he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA kitautolu ʻoku nofo he lotu, tau te fiti ʻo kitautolu kau faifekau. Ka ʻoku sio, ʻi ai pē fuʻu kakai, fai pē hono malanga ki he folofola ia, ʻoku uki he himi e tangata tūtui, ʻalu pē ʻo laku noa, fai he veʻehala, ngaahi ʻakau talatala, pea ʻoua te ke ofo ʻi he tātātaha hono maʻu e kelekele lelei. Sio, tātātaha hono maʻu e kelekele lelei. Ko e meʻa ʻoku hoko. Kakai fanongo malanga ʻoku tātātaha pē, he koeʻuhi ko e ʻOtua pē ia ʻoku ne hanga ngaohi e kelekele lelei. Mo ʻene tau himi. E hiva ko ē ki he laumālie. Kole ki he laumālie, ke tō hifo ange ha hahau ki he funga maka ni. ʻO ngaohi ke kelekele taau. Sio ko e ngāue ko ē ki hono ngaohi ʻetau moʻui ke kelekele taau, ke tau tali, ke tau fanongo ki he malanga pea tau tui. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe fai ʻe he toko 5000 ko ē naʻe lau kau tangata he vahe ko eni. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai kiate kitautolu. ʻOku ʻi ai maʻu pē ʻa e ongo kau fanongo ʻe toko ua ki he polokalama ko eni. Kakai ʻoku nau fanongo mai pea nau ʻalu pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha liliu ʻenau moʻui. Mo e kakai ʻoku nau fanongo mai pea ʻoku ala e ʻOtua ki loto ke nau moʻui ʻo fakavaivaiʻi kinautolu ki he folofola, koeʻuhi ke nau tukulolo kakato ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa hono ua, Meʻangāue vahe 4 veesi 1 ki he 22 ʻoku pehē ni. ʻOku tau fakamahino maʻu pē ki he maama ko eni, ko e mafai ʻoku ʻi he siasi, ko e mafai ke fakamoʻui kakai ʻi he huafa ʻo Sīsū. Mafai ʻoku tau maʻu. Mafai ke fakamoʻui kakai huafa ʻo Sīsū. Ko e veesi 5 ia ki he 12, kau lau atu pē. Pea pongipongi hake naʻe fai ʻenau fakataha ʻi Selusalema honau kau pule, mo e kau mātuʻa, mo e kau sikalaipe, kae ʻumaʻā ʻa ʻAnasi ko e taulaʻeiki lahi, mo Kaiafasi, mo Sione, mo ʻAlekisānita, mo kinautolu naʻe kau mo haʻa taulaʻeiki lahi. Pea nau fokotuʻu kinaua ʻi honau haʻohaʻonga ʻo nau fehuʻi, ʻE faʻahinga ivi fē, mo e faʻahinga hingoa fē, kuo mo fai ʻaki ʻa e meʻa ni? Naʻe toki fakafonu ʻa Pita he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ne pehē kiate kinautolu, ʻA e houʻeiki ʻIsileli mo e kau mātuʻa, kapau ʻoku ʻekea kimaua he ʻaho ni ʻi ha ngāue lelei ne fai ki he tangata mahaki, pe kuo fakamoʻui ʻa e siana ni ʻi he hā, ke mahino muʻa kiate kimoutolu kotoa pē, mo e kakai ʻIsileli fua pē, ko e huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi mei Nāsaleti, ʻa ia naʻa mou kalusefai, ʻa ia naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua mei he pekia, ko e tokotaha ko ia ʻoku tuʻu mei ai ʻa e siana ni ʻi homou ʻao kuo moʻui. Ko e tokotaha ko ia ko e maka naʻe taʻetokaʻi ʻe kimoutolu tufunga, ʻa ē kuo hoko ko e maka lahi ʻo e tuliki. ʻIo, pea ʻoku ʻikai ke tuʻu ʻi ha taha kehe ʻa e fakamoʻui, he talaʻehai ʻoku ʻi ai mo ha hingoa kehe ʻi he lalo langi, kuo fokotuʻu ʻi he lotolotonga ʻo e kakai, kuo tuʻutuʻuni ke tau moʻui ai. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e ʻekeʻi ʻo e mafai. Sio ko e meʻa naʻe ʻeke ʻe he kau taulaʻeiki lahi, ko hono moʻoni foki hono ʻeke ʻo e mafai, ʻoku ʻikai ko ha fiemaʻu ia ke ʻilo pe ko e mafai mei fē, ka ko e faʻahinga fakakaukau ʻoku pehē ni. Ko hai naʻa ne fekau koe ke ke fai e meʻa ko ena? Ko kimautolu ʻoku ʻi ai ʻemau mafai ʻi heʻetau nofo ko eni. Ko hai naʻa ne fekau koe ke taʻetokaʻi homau mafai, ke tuʻu hake pē ʻo ʻalu ʻo fai hoʻo ngaahi meʻa ko ena? Ko e ngaahi meʻa ʻoku fai, he koeʻuhi foki ʻoku ʻikai ke tau tali, tau fakakaukau maʻu pē kitautolu, ko e ngaahi ngāue lalahi ʻoku totonu ke fai he palesiteni pe ko e hā, he konifelenisi. He ʻoku ʻi ai ko kinautolu ʻoku nau maʻu e mafai. Sio, pea ʻoku hangē leva ʻoku faingataʻa kiate kitautolu ke tau tuʻu hake ʻo lea ʻaki ʻa e moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua, koeʻuhi naʻa fehuʻia kitautolu, tau ilifia. Fehuʻia kitautolu he konifelenisi, kau taulaʻeiki lahi pea mo e kau Sātusi, mo e fuʻu kakai ko ē ʻoku ʻanautolu e mafai. ʻA ia, fakakaukau ko eni, ko hono feinga ke taʻofi e malanga ki he kosipeli, koeʻuhi ko ho mafai mei fē. Ko e meʻa ʻoku faingataʻa ʻaupito kiate kimoutolu, ʻe haʻa kau faifekau ia taʻofi kimoutolu mei he lea ʻaki e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau ʻilo mei he Tohi Tapu, pea ilifia ai pē niʻihi, ko e faʻahinga meʻa tatau. Koeʻuhi ʻoku ʻekeʻi pe ko e mafai mei fē ia, ko e haʻu ʻo lea ʻaki ʻa e moʻoni e folofola. Ka mou ʻilo, ko e moʻoni e folofola, ko e mafai pē ia. Ko e meʻa naʻe lea ʻaki ʻe Pita, talaange ʻe Pita, ko e mafai ʻoku mau maʻu he ʻaho ni, ko e mafai ʻo e huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ē kuo fokotuʻu ke maʻu moʻui mei ai e taha kotoa pē. Ko e maka ē naʻa mou fakataleʻi ʻe kimoutolu kau tufunga, ʻa ē ʻoku mahino kiate kitautolu ko haʻa Siu, ko e kau tufunga ē naʻe fatongia ʻaki ke langa e temipale ʻo e ʻOtua, ke nau langa e temipale fakalaumālie. Ko e meʻa naʻa nau liʻaki ʻenautolu ʻa Sīsū Kalaisi, pekia ia ʻo holoki e faʻe temipale, pea toe fokotuʻu ʻi hono ʻaho tolu. ʻA ia ko e temipale ia ʻoku tau kau ki ai kitautolu, ko e temipale moʻoni ia, ko e temipale taʻengata. ʻIkai ke toe ʻi ai ha temipale hono tolu ʻe langa ʻi Selusalema. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku nau nofo mo e ʻamanaki tokua ʻe toe langa e temipale ʻi Selusalema. Ke toe langa e temipale ʻi Selusalema ke hā? Ko e temipale ko e feituʻu ʻo e fetaulakiʻanga ia ʻo e kakai mo e ʻOtua he ngaahi feilaulau. Ka kuo fai ʻe Kalaisi e feilaulau pē taha. ʻA ia ko ʻene fiemaʻu. Meʻa ni te tau ngata ʻo fakasituʻa e feilaulau ʻa Kalaisi, kae toe feingaʻi ke toe fai e ngaahi feilaulau ʻo Selusalema. ʻOsi e ngaahi feilaulau ē ko ia. Ko e temipale moʻoni eni naʻe fokotuʻu ko ē ʻi he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he ʻaho tolu, hono fakasituʻa, hono fakataleʻi e maka ʻi he kolosi. Pea kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu e maka ko ia, langa hake ai kitautolu e funga maka moʻui ko ia ke hoko ko e fale fakalaumālie, talanoa ki ai ʻa Pita. Ka ko e meʻa ki ai, ko e mafai ʻoku ʻi he siasi, ko e mafai ke fakamoʻui kakai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku lea ʻaki ʻe Pita, ʻoku ʻikai ke toe tuʻu ʻi ha taha kehe ʻa e fakamoʻui, he talaʻehai ʻoku ʻi ai mo ha hingoa kehe ʻi he lalo langi kuo fokotuʻu he lotolotonga ʻo e kakai, ʻa ia kuo tuʻutuʻuni ke tau moʻui ai. ʻIkai pē toe ʻi ai ha hingoa kehe. Ko e hingoa eni ʻoku mau tuʻu mo ia ʻo malangaʻaki. Kāinga, tonu ke mahino pehē kiate kitautolu, ko e meʻa ko e ʻuhinga ia ʻo e, ko e tefitoʻi ngāue ʻa e siasi. Tefitoʻi pisinisi ʻa e siasi, ʻoku ʻikai ko e tānaki paʻanga. Mole ke mamaʻo. ʻOku ʻikai ko e ʻai misinale. Mole ke mamaʻo. Ko e tefitoʻi pisinisi ʻa e siasi ʻoku ʻikai ko e langa falelotu, pe ko e langa holo, pe ko e langa fale faifekau. Mole ke mamaʻo. Meʻapango ko e ngaahi ngāue pē ʻoku fai ʻe he siasi he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke tau toe ʻilo ʻe kitautolu e fakamoʻui laumālie. Kuo hoko e ngaahi kalasi ʻaho, ko e ngaahi kalasi ʻaho fua kavenga pē ia ʻa e siasi. Pea ʻoku ʻikai ke tau toe ʻai tautolu e fakakaukau ko e kalasi ʻaho, ko e kalasi ʻaho tau fakataha lau e Tohi Tapu, pea tau kole ki he ʻEiki ke ʻai ke tau moʻui ʻaki e folofola ko eni. Mou sio ki ai. Pea ʻoku hangē pē kiate kitautolu ko e tefitoʻi ngāue pē ʻa e siasi he ʻaho ni ko e fua kavenga pē, pea mo e ʻai misinale, mo e ʻai paʻanga. He ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe meʻa kehe. Sio? Ko e tefitoʻi ngāue, ko e mafai ko ē ʻoku ʻi he siasi, ʻoku ʻikai ko ha mafai kumi paʻanga. ʻOku ʻikai ko ha mafai langa fale. Ko e mafai ko ē ʻoku ʻi he siasi, ko e mafai ke fakamoʻui laumālie. Pea ʻoku tau fai e ngāue ko ia ke tau malangaʻi e Tohi Tapu, pea ʻoku tau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua. Meʻapango ko e ʻilo pē ko e lēsoni ko eni ʻo e ʻaho ni, lēsoni, sio foki lēsoni faka-Sāpate ko ē. Kiʻi lēsoni ko eni vilo, toutou vilo pē he taʻu ʻe tolu, ko e pē toe liliu ia. Ko Sione vahe 3. ʻOku ou ʻilo au ia ʻe afe kau faifekau tokolahi ia mei hono malangaʻaki ʻa Sione 3:16. Koeʻuhi tokua, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa foʻou ai. Sio, tau ʻalu eni tautolu, ko e ʻai meʻa foʻofoʻou. ʻAi meʻa foʻofoʻou, ʻoku ʻikai ke tau kei falala ki he ivi e folofola ʻa e ʻOtua, tokua ʻoku tau pehē tautolu ko e meʻa foʻou, fiemaʻu ha meʻa foʻofoʻou. Ko e taʻau ia ʻa e kau filōsefa ʻAtenisi, naʻe ʻalu ʻa Paula ʻo ʻilo e ngāue 17, ko e ʻai meʻa foʻofoʻou. Ka mou ʻilo e meʻa foʻofoʻou, ko e meʻa loi ia. ʻOku ou fakamoʻoni pau ke malanga he ʻaho ni, pau ke malanga e Sione 3:16. Koeʻuhi he ʻoku ʻikai pē ke maʻu ʻe he kakai ia ʻenau meʻa mei heʻetau ngaahi malanga. Ka ke nau ō pē mo e veesi ko ia, ʻoku nau maʻuloto e veesi ko ia ko e kosipeli nounou taha, e ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fai ki māmani, foaki hono ʻAlo tofu pē taha, koeʻuhi kapau ʻe tui ki ai ha taha, heʻikai ʻauha ia. Tau tuʻu kotoa pē kitautolu ki he ʻauha. Ka kapau te tau tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, te tau maʻu moʻui taʻengata ʻi hono huafa. Mou sio ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu ke tau ʻilo. Ko e mafai ʻoku ʻi he siasi, ko e mafai fakamoʻui laumālie. Pea ko e fakamoʻui laumālie ʻoku ʻikai ke fai ʻaki ʻetau ngaahi malanga ko ē ʻatautolu, pe ko ʻetau ako lelei, pe ko ʻetau ngaahi malanga fakapoto ko eni. ʻOmai he kau mautolu ko eni ʻoku ako Tohi Tapu, Misa Toutai. ʻOku ʻikai ko e fakapoto ʻete malanga, ʻoku ʻikai ko e ʻai mālie. So ko e ʻai he ʻaho ni ʻetau moʻui malanga ko e ʻai mālie. ʻOku ʻikai ko e ʻai mālie, he ʻoku ʻikai ko e koniseti e malanga. Ko ʻetau moʻui malanga ke fakatomala, ke uki e kakai ke fakatomala. He ʻoku tuʻunuku mai e fakamaau ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku ou uki ki ai kimoutolu, fanongo mai ki he polokalama ko eni. ʻOku ʻikai ke toe tuʻu e fakamoʻui ia ʻi ha hingoa kehe ʻi he lalolangi, ko Kalaisi pē. Mou meʻa, ʻOku ʻikai ke tuʻu ia he Māmonga, ʻoku ʻikai ke tuʻu he Uēsiliana, ʻoku ʻikai ke tuʻu ia ha hingoa ʻo ha fāmili ʻiloa he lotu. Mole ke mamaʻo. ʻOku tuʻu e fakamoʻui ia ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea kapau ko e tokotaha koe ʻoku ke fua huafa ʻo Sīsū Kalaisi, manatuʻi ko e taha e ngaahi fekau ʻe 10, ke ʻoua te ke takuanoa e huafa ʻo e ʻEiki. ʻUhinga takuanoa, ko hoʻo fua ko ē huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka ʻoku ʻikai te ke moʻui fakatatau koe ki he ʻEiki ko ē ʻoku ke fua. ʻOku ke fononga koe mo Sīsū Kalaisi ka ʻoku ʻalu kehe pē hoʻo moʻui ʻaʻau. Ko hoʻo lea, kei ʻi ai pē loi ai mo e kākā, ko hoʻo fakakaukau, kei ʻi ai pē loto kovi ai mo e ʻuli mo e mānumanu. Ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai e takuanoa ʻo e huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sio, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu heni, ke tau hanga ʻo ʻilo. Ko e koloa fungani ʻa e siasi, ʻa e maʻu ha ngaahi laumālie. ʻOku mou ʻilo ʻoku fiekaia e kakai ia ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke fafanga kinautolu, fafanga, ko e fafanga honau laumālie nautolu ʻaki ʻetau fanga kiʻi ʻai foʻi fakanāfala foʻou ko eni, ko e hā e foʻi fakakaukau foʻou te haʻu mo ia. ʻI he meʻa fakapoto pe ko e hā, Sione vahe 3 veesi 16. Malangaʻi pē ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e ʻofa pē ʻa e ʻOtua ko ia ʻoku lahi. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku tau ako ai ke tau ʻofa ki he kakai kotoa pē. Mou sio, ko e mafai ko ē kiate kitautolu, ko e mafai fakamoʻui ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e huafa ʻoʻoku, ko e huafa ʻo e Uēsiliana, ko e huafa ʻo e Palesiteni, mole ke mamaʻo. Ko e mafai ʻoku tau maʻu, ko e mafai fakamoʻui ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku tuʻu maʻu e meʻa ko ia ko ē ke tau moʻui ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ʻaho ni, kuo afe ʻetau ngaahi siasi mei he folofola hotau ʻOtua. Ngaahi meʻa ʻoku ou fakalau atu heʻetau talanoa, ʻoku fakaʻamu pē ʻe lau fakafoki mai ki he siasi ngaahi meʻa ko ia. Fakafoki e kau faifekau fefine, nau ngaahi lakanga, pea nau foki pē nautolu ʻo akoʻi fānau lau toe faka-Sāpate. Ngaahi meʻa pē. Ko e fakaʻosi leva, ko e fakaʻosi hono tolu, ʻoku fiemaʻu ke mamata hotau ngaahi fili ki heʻetau faʻa ʻia Sīsū, mo e kakai kuo fakamoʻui ʻe he kosipeli ʻoku tau malangaʻaki. Fiemaʻu ke mamata hotau ngaahi fili. Kakai ʻoku nau fakafepakiʻi kitautolu ko ē ʻoku tau tuʻu he kosipeli, ʻoku fiemaʻu ke nau sio ki heʻetau moʻui, ʻoku hā ai ko e kakai kitautolu ʻoku feohi maʻu pē mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku nau fiemaʻu ke nau sio ki he kakai kuo fakamoʻui, kakai kitautolu mo e kakai kuo fakamoʻui ʻi he kosipeli. Lau atu e veesi 13 ki he 22. Pea nau tokangaʻi e taʻemālōʻia ʻa Pita mo Sione, kae ʻumaʻā ʻenau ʻilo ko e ongo meʻa taʻekolisi kinaua, pea taʻemaʻutuʻunga, naʻa nau ofo, pea nau vakai, tā ko e ongo meʻa naʻe faʻa ʻia Sīsū. Ko ena foki ʻa e tangata naʻe fakamoʻui, ʻoku ne tuʻu mo kinaua. Pea ʻikai leva haʻanau momoʻi tali ha meʻa ke tali ʻaki. Pea nau fekau ke nau hū ki tuʻa mei he Sanetalimi, ʻo nau felāuʻaki ʻo pehē, Ko e hā ʻatautolu ai ʻe fai ki he ongo meʻa ni? He ko e hoko ʻiate kinaua ha mana moʻoni. Ko e meʻa ia ʻoku eʻa ki he nofo Selusalema kotoa pē. Pea talaʻehai te tau lava ke fakaʻikaiʻi. Ka koeʻuhi ke ʻoua naʻa toe taha atu hono mafola ki he kakai, tau fakamanaʻi kinaua ke ʻoua ʻaupito te nau momoʻi lau ki he hingoa ni ʻi haʻana talanoa ki ha taha. Pea nau ui ange kinaua, ʻo nau fakahā ke ʻoua te nau momoʻi puʻaki ʻa e hingoa ʻo Sīsū, ʻumaʻā ha ako ʻaki. Ka ka tali ʻe Pita mo Sione ʻo pehē kiate kinautolu, Mou meʻa lelei pē ki ai pe ko e fē ʻoku totonu ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua, ʻa ʻema talangofua kiate kimoutolu, pe ki heʻene ʻAfio. He ʻikai te ma faʻa tuku ʻema lea ki he ngaahi meʻa naʻa ma sio ki ai mo fanongoa. Pea nau toe taha ange ʻenau fakamanaʻi kinaua, mo nau toki tukuange, ko e ʻikai ke nau ʻilo pe te nau tautea fēfē kinaua telia ʻa e kakai. He naʻe fakahīkihikiʻi kotoa pē ʻe kinautolu ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kuo hoko. He naʻe 40 tupu ʻa e taʻu ʻo e tangata, ʻa ia kuo fai ki ai ʻa e mana fakamoʻui. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Kāinga, ko e taha pē ia e meʻa te tau, ko ʻetau tali ia ki he kakai ʻoku nau hanga feinga ke taʻofi kitautolu pea nau hanga ʻo lea ʻo fakaʻikaiʻi ʻa e kosipeli ʻoku tau malangaʻaki heni. ʻOku taau ke nau sio ki heʻetau faʻa ʻia Sīsū. Tau feohi maʻu pē mo e ʻEiki, pea ʻoku tau tuʻu maʻu pē folofola ʻa e ʻOtua, folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ke tau toe hiki ki ha meʻa. Ko e meʻa pē ʻoku tau nofo ai. Pea ʻoku ʻikai ke ngata pē heʻetau malangaʻaki ka ʻoku tau moʻui ʻaki. Pea ʻoku ou fakafetaʻi maʻu pē ki he ʻOtua koeʻuhi he ʻoku mahino kiate au ko e meʻa ke moʻui ʻaki, kuo pau ke ʻomi ʻe he ʻOtua ia, fakatatau ki he lau ko ia Filipai vahe 2 veesi 13, ʻa e mafai mo e loto fie fai talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi he ko ia ʻoku ngāue ʻiate kitautolu, ke ne hanga ʻo fakavaivaiʻi kitautolu ki he folofola. Sio, naʻe sio e kau tangata ko eni ia ki he taʻemaluʻia ʻa Pita mo Sione, pea nau ʻilo ko e ongo meʻa naʻe ʻikai ke na ako. Pea ʻikai ke ʻi ai hana tuʻunga. Ka naʻa nau ofo, pea nau vakai, tā ko e ongo meʻa naʻa na faʻa ʻia Sīsū. Ko e faʻa ʻia Sīsū, kāinga, ko e ʻuhinga ia ki hono lau fakaʻaho e folofola ʻa Sīsū. Meʻapango ko e ongoʻi ko ʻetau siasi Uēsiliana, siʻi ʻetau lau e folofola fakaʻaho. Pea ko e kiʻi folofola ko eni ʻoku liliu tuʻo fiha mai pē taʻu ʻe tolu kotoa pē, ʻoku ʻikai ke lava ke tau liliu mei ai, ke tau hiki ʻe tautolu ʻo lau kakato e Tohi Tapu. Lau ha vahe ʻe fā ʻi he ʻaho. So ko e meʻa ʻoku fiemaʻu kiate kitautolu ke faʻa ʻia Sīsū. Meʻa ko ē ʻoku lea ko ē Sīsū, ko ē ʻe Paula ko ē, ko e faʻahinga tōʻonga moʻui ia ko ē ʻa e kakai ʻoku nau nofo tali ki he hāʻele mai e ʻEiki, ko e moʻui feangai mo ia. ʻA ia ko e ʻuhinga feangai mo ia, ʻoku tau fanongo ki hono leʻo, ne leaʻaki mai ʻene folofola ʻaho kotoa pē, pea tau talanoa loto kiate ia. Talamai Saame 25, ko e talanoa loto ki he ʻEiki, ko e meʻa ia ʻa e kakai ʻapasia kia Sihova. Pea ko ʻene fuakava, pea ko ʻene folofola, ko ia ʻoku ne fakahinohino mai meʻa. Te talanoa kita ki ai, kae lea mai ʻene folofola kiate kita, fakahinohino kita ki he ngaahi meʻa ʻoku te talanoa ki ai mo e ʻEiki. Sio, ko e fiemaʻu ia ke moʻui hotau vā mo e ʻEiki. Ko e meʻa pē ʻikai ke lava ʻetau fili ʻo lea kovi kiate kitautolu, he nau sio, hoko atu pē ʻetau moʻui, tau fai lelei, naʻa mo hotau ngaahi fili, tau ʻofa kia nautolu, tau hūfia kia nautolu. Naʻa mo e kakai faikehekehe ʻetau tui, moʻoni, tau faikehekehe ʻetau tui, pea ʻoku ou faʻa lea maʻu pē eni ki he Metotisi faka-Sōtoma mo e ngaahi siasi pehē, ka ʻoku mou ʻilo, ʻoku fai pē he ʻofa, he ʻoku ou loto ke fakahaofi e kakai ʻa e ʻOtua mei he ngaahi siasi ko ia. ʻOku ʻikai ke fai ko ha tāufehiʻa, ʻa e faʻahinga loto pē, ko ʻetau fakaʻamu ē, ʻa ia ko e faʻa ʻia Sīsū, ko e kakai kuo liliu moʻoni ʻetau moʻui ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku fai ʻetau moʻui ʻo fakatatau ki he folofola ʻa e ʻEiki, fakafonu ʻofa ʻetau moʻui he ʻofa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke tau ʻofa ki he meʻa kotoa, tukuingata ke ʻaonga, neongo pe ko hai. Pea ʻikai ngata ai, ʻikai ngata pē heʻenau sio ki he ongo, ʻilo ko e ongo meʻa naʻa nau faʻa ʻia Sīsū, ka naʻe ʻikai foki ke nau lava fakaʻikaiʻi ʻa e fakamoʻui kuo fai. ʻA ia ko e meʻa ia ʻe taha, ke hā ē mo e kakai ko ē kuo moʻui heʻetau ngaahi ngāue fakamoʻui. Tau kole ki he ʻEiki ʻaho kotoa pē ke ne hanga muʻa ʻo ʻomai ʻene folofola ke moʻui ʻi hotau loto. Ka ko hono moʻoni, ʻoku fiemaʻu ia ke hā ʻiate kitautolu ko eni. ʻOku lea, ʻe lau kovi pē hotau ngaahi fili kiate kitautolu, ʻikai ke nau lava lau kovi ke nau sio ki he liliu moʻui ʻoku fai ʻe he ʻEiki heʻetau moʻui. ʻIkai ke nau lava, ʻikai ke lava he kau meʻa ko eni ʻo taʻofi ʻa e malanga ʻa Pita mo Sione, koeʻuhi ko e tangata ko ē naʻe fai ki ai e mana fakamoʻui, tangata taʻu 40. Naʻe ʻikai ke nau lava fakaʻikaiʻi, koeʻuhi ʻoku nau sio ki he tangata fakamoʻui. ʻA ia, kapau ʻe sio pē kakai ki he fai fakamoʻui ʻa e ʻEiki, fai hotau lotolotonga. Kakai ʻoku nau moʻui, mo tau moʻui ʻe tautolu. Ko e meʻa ia te ne hanga fakasīlongoʻi hotau ngaahi fili, ʻa kinautolu ʻoku nau lea kovi ki he ngāue lelei ʻoku tau fai, hono malanga ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Tatau pē pe ko e faifekau, pe ko e malanga. Ka kapau ʻoku ke lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, moʻoni e lau ko ē ʻa Paula kia Tīmote, ʻai ke hā ki he kakai kotoa hoʻo laka ki muʻa. Fiemaʻu ke sio e kakai ke laka ki muʻa ʻetau moʻui, ʻetau feohi fakaʻaho mo e ʻEiki. Tamai, mau kole, ko e ngaahi tefitoʻi meʻa eni kuo ʻomai kiate kimautolu mei hoʻo folofola. Mahino pē kiate kimautolu, ʻoku ua maʻu pē faʻahinga ʻoku fanongo ki hoʻo folofola. Ko e mafai ʻoku mau maʻu he siasi, ko e mafai fai fakamoʻui. Fiemaʻu ke sio e kakai ʻoku nau fakaʻikaiʻi kimautolu, nau sio ki heʻemau faʻa feohi mo e ʻAfiona Sīsū, pea mo e kakai ʻoku moʻui, mo ʻemau moʻui kuo fakamoʻui ʻi he huafa ʻo e ʻAfiona Sīsū. Mau kole ke pehē muʻa e moʻoni e meʻa ko ia kiate kimautolu ko ho kakai. Tāpuekina muʻa ʻe ko homau fonua, Tamatuʻi ʻa Tupou Ono, pehē ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou. ʻEiki Palēmia ʻo e fonua mo ʻene Kapineti, kole ke ʻoange haʻo loto ʻapasia kiate kinautolu. ʻIkai ngata ai ka ko e kakai ʻo e fonua ni, mau kole ʻOtua ē, tokoni mai muʻa kiate kimautolu ke mau maʻu moʻui he huafa, ko ho huafa pē Sīsū, huafa pē taha te mau maʻu ai moʻui, ko e huafa ʻo e ʻAfiona. ʻAi ke mau maʻu moʻui ʻiate koe, pea mau tafoki ʻiate koe, ke fai homau fakamoʻui ʻiate koe, ʻia Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, tau fakamālō kia Katalina Tohi mei Fale ni, ʻi he kiʻi fakafaingamālie e polokalama ni. ʻE fakamanatu atu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili efiafi mo e pongipongi, pe ko e efiafi pe ko e pongipongi. Tānaki mai kiʻi fānau, pe ko e kiʻi makapuna, ʻe koe ko e fineʻeiki, pe ko e tangataʻeiki, pe ko moua lou. Lau e folofola pea mou lotu. Pea ke lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu, he ʻaho kotoa pē ke ʻosi, koeʻuhi ke ʻosi e Tohi Tapu ʻo lau. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai ki he polokalama ni, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.